E problema primordial ta e bezetting di trahadónan aki na airport. Mi ta mirando ku tin opleiding andando ku tur e koninta, bo tin hende di ménos trahando na e seksinan, kual na su bes tambe ta un peliger tambe pa e trahadónan, witando e seguridat di nan ora ku bo tin un hende so para afuera pa rista maleta. Anto ora problemanan surgi, anto bo no tin un hende na nan, un otro ambtenaar pa back up òf kos asina. Esei ta un di e gran problemanan, ku no tin sufisiente hende, e minimale bezetting nan no ta tene kuenta kuné. Esei ta gran parti di e descontento y malcontento cu tin awoki na den e trahadornan. Y a surgi situacionnan manera cu bo ta mustra awor aki den ultimo simanan, mi no ta hera cu a ta ilustra e situacion cu bo ta treciendo dilanti. Nos por ta dici e geval di e mucha homber cu nan a gara cu droga cu a sali core bay, bo no tin suficiente hende. E por a bira tambe cu e persona por ataca e trahador tambe. Tambe por ta un di peligernan. Tambe bo tin diferente otro funcion, bo tin hopi mas vuelo, e vuelo, e carganan di encomienda ta trece yegando kinan na cantidad hopi mas grandi cu bo mester mas hende pa haci e trabou di control ke pone. Vuelonan segun mi por a comprende for e trahadornan aki den nan mes tambe, e pasaheronan cu ta bini for e Merca tambe no ta mesco antes, ta hopi mas onbeschoft, hopi problema cu e pasaheronan aki. Ke mende pa nan e problema mas antes ta e bezetting tambe y nan seguridad na pie di trabou. Na final e ta un tiki fastioso mirando cu gobierno tin cu corta gasto y pa werf mas trahador e ta rekeri mas gasto. Si, mi ta nos ta comprende tur esey, pero tambe placa por no por bay ten costo di seguridad di trahador no bay ten costo di placa. Nos ta tambe tin un dos opleiding andando tambe cu ta un peso basta pisa riba e bezetting. Pero tòg nos mester keda mantené i tene seguridat di nos trahadónan. Tambe e bezetting mínimo pa ku ora pa ehersé e trabounan. Tambe ora ku si nos sindikatonan welga si, nan ta ke kore rekordá nos riba e minimal bezetting para awor ku ta toka e trahadónan pa nan seguridat, nan ta kòrda riba esei. I ta pekuliar ku nèt Aduana ta un departamento ku ta perkurá pa plaka drenta den kaha di gobièrnu mes ku awor aki ta pasando den e situashon aki. Sí, esei ta, ya, atrobe den duana konstantemente manera awor-aki ku tin preshon riba ku e gastunan di overtime ta muchu haltu, pero ya mester bo ta di unda esei ta bini, nos por ta e opleidingnan andando ku ta pone un preshon hopi pisá riba e bezetting di e trahadónan den sekshon. Boso ta bai reuní ku minister pa trese puntonan aki padilanti, boso reuní paden ku e hefe di e dienst? Sí, e trahadónan manda karta pa e shèf di e sekshon. Nan no a haña un kontesta riba djele. Nan a konsinta ku nan, nan no kontesta. Despues tambe nan manda direktor, direktor a manda nan bèk seka e shèf di e seksi. E ora ei nos a proba, nos a kombersá ku e shèf awoki pa djamars. Ku ta bin awoki, no supos hay un kontesta riba e situashon aki. Pa awoki e trabounan di aduana ta kontinuá normal òf ta spera ku por tin mas akshon? No, no. Pa awoki nos a palabrá ku nos ta wara te djamarsi bo un kontesta riba e situashon aki. Anto djis pidi nan depende di kontesta nos ta wak kon nos ta sigui.